Babam çoban dağdaydı. Babamnıñ ayvanları, yılqıları bardı, atlar. O, sayısı yoq. O, balalıqtan dedem çoban eken, babam babası. Ondan onıñ yanında evlenen soñ da, evlenende de 300 baş ayvanı bar eken, qoyunı, atları çoq. Babamı kulak eteyler, sürgün ettiler köyden bizi, çıqardılar. Kvartirada oturıydıq, nede, Qaraçölde, greklerniñ içinde. Dağlarda qızlar yatıp qalqıp, o tütüni yığıp azırlaylar, arabadan ketireyler oraya. Köyniñ başında edi. Anam da bar edi onda, alamlar episi onda ediler, tütünde, dize ediler ipi. İnege geçire ediler, able sırıqlara dizip asa ediler qadınlar. Biz de bar edik, balonda yardım ete edik yapraqları açmaya. Bir gecede bomba tüşti emizniñ ardına, küçük soy eken, babam da azbarda gezey. Emizniñ de bu tarafı büyük bağçamız bardı, er türlü meyve bardı içinde. Saba qalqsaq, emizniñ ardına oymuş biraz, a direkleri able kesip kitmiş, oskolka. A babama bir şey olmadı. O azbarda, bu yanda evniñ ögüne, evniñ aşağısında bağçamız. Evimizniñ ardına tüşti. Er gece anam bizim yerimizi able pencerelerniñ dibine qoya edi. Gene bombaladı, kündüzdi. Biz balayıq, salıncaqta oynayıq. Evimizniñ ardında tuta salıncaq qurup, onda oynayıq. Bir de baqsaq, samolötlar geliy, eki-üç dene, qayalarnıñ yanından eki-üç dene able yıltıray deyik, baqayıq, bomba bıraqtılar. Azbarımızda da bir rumen gezey azbarımızda, aman evimizniñ ögüne bir evi vardı, onıñ uzarıp onıñ dibine yattı, o rumen. Anam da çapıp ketey, qonşuya biz arayıp, biz evniñ ardındayıq, anam da qonşuya çapıp ketey, evimizniñ üstünden abla-abla kesek topraqlar bomba birinci bırağan taraftan keley, damımıznıñ üstünden keçip ketey, anam da qonşuya ketey biz arayıp. Yahşı anama da urulmadı. Evimizniñ içi topraq toldı, pencereler qarlap. Saba ketecegimizni biliy babam. Soldat söylemiş işmiş, emcemniñ evinde qonşu abi yanımızda. Anama kelip söyleyin tüşürdim ben. Barıp bir-eki baş mal soyıp ketireyik, çuvalından deyağımdan kettiler. Köyge daa çıqmaylar, tegeran ketmişler. Köy bütün soldat sarılı eken. Köyden çıqmasın cemaat diye. Anladın? Qaytıp keldiler gece. Öyle de yatıp yuqladıq. Sabezanna saat altıda qapı urdılar. Evimizniñ nomerasını dalâ bileyim, yedi edi. Bir soldat bir afta ögüne yazıp gezdi evleri, nomeralar qoyıp. Yedi edi evimizniñ nomerası. Soñ o soldat da keldi. O yazğan soldat da keldi, bizi alıp kitti maşinalarnıñ yanına. Tegaran un bar, bir de pişirdim, men aşamay olmayım, tuzsuz, yüregim bulay. Ağamlar aşadılar, olar aşadılar tuzsuz olsa da. Onda babam da işte o evde de bütün tayfamız o evde öldi. Balalar episi, bir kün biri, bir kün biri laf ete, laf ete öldiler. Anam o vaqıt tekaran ayaqta edi, anam parq sertse, soñ bolnitsaya tüşti, şişti anam. Episi öldi, babam, babam birinci öldi. Birinci qar yağan gecesi. Arpa yoq, ne bir şey, ne iş, ne para, bir şey yoq. Quru kademnen ekimiz gezeydik. Besprizonda anam da bantsaya tüşti. Kimse yoq. Ölmüş tavuq tapaydın, ne bileyim, bir yerde bir eşek ölse, çapay er kes. Ya öyle, bir şey bermey kolhoz. Bir dene yardım bermediler, bir dene. Soñ ağam kelgen soñ, promısla açıldı, Palantış degen yerde. Onda neftende nede girdi, orada çalıştı. Onda bir dene böyle zemlânka yaptı, oyup tepeyi oydılar. O zemlânkanıñ içinde öyle yaşadıq işte. Onda etmek bereyler gene, raboçiye 600 gramm. İzdivense 300 gramm etmek bere ediler. O etmegi tezden bir kereden aşa, bir sutka aç oturıysıñ, bir sabadan bir sabaya. O da tuz, tuz qoyaydılar da suğa, qızlardan körüydik, büyüklerden, avratlar, qızlar çoqtı, biz bala edik. Tuzlu su yapıp, o etmegi batırıp öyle aşaydılar, yürek tutsın diye. O etmek de bile etmek degil, a bu arış etmegi, arjinnoy. Başqa şey yoq. Ondan çalışıydılar cemaat. 600 gramm etmek sutkaya. Cenk köstermesin. Cenk degen şey ölüm demek. Qorqmay bilmeydik amma, bala edik da. İç qorqmaydı.